Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Нарсуа Абыхәба. Ишәҳардыруеит иааркьаҿны иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Мҩамш аушьҭымҭацәа, ҳтәыла ашколқәа зегьы рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Амци аҵабырги реилыргаразы ателеграм-каналқәа рҿы Аԥсны анапхгара ирызкны ицәырҵуа аинформациақәа ахьынӡаиашоу еилыркааит ҳкорреспондентцәа. Аҭоурыхтә ҭынха аԥеиԥш азы, абас ахьӡуп адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟны иӡыргаз апроект ҿыц. Ҳтәыла аҵараиурҭақәа 153 рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. 1760-ҩык аушьҭымҭацәа рҵара хдыркәшеит. Аҟәа ақалақь аҿы ашкол иалгеит 495-ҩык, Аҟәа араион аҿы 34-ҩык, Гәдоуҭа араион аҿы 244-ҩык, Гагра араион аҿы 273-ҩык, Очамчыра араион аҿы 154-ҩык, Тҟәарчал араион аҿы 128-ҩык, Гал араион аҿы 231-ҩык, Гәылрыԥшь араион аҿы 92-ҩык, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы 12-ҩык, Калдахәаратәи ашкол-интернат аҿы 134-ҩык, Гагратәи алицеи-интернат аҿы 12-ҩык, Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы 40-ҩык. Екстернла иалгеит 40-ҩык. Аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп ԥшьҩык ахьтәы медалла зҵара хзыркәшазгьы. Не все дороги будут так гладки, не все испытания будут легки. Сейчас жизнь словно тетрадка, чистая, без единой строки. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысит ашколқәа зегьы рҿы. Урҭ ирылахәыз ҳкорреспондентцәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус руан. Ишәыдаҳгалоит иҟарҵаз анҵамҭақәа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратәи ашкол аҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы гоит 52-ҩык аҵаҩцәа рзы. Дара ашколтә ԥсҭазаара абзиараз ҳәа аҳәаны ршьаҿа еихыргоит еиҳа аҭакԥхықәра зцу амҩахь. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ақәыԥшра, ари аамҭа ус баша иухашҭуа акы акәым. Уи иацуп алахҿыхра, агәырӷьара, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Аҵара шықәс хзыркәшо аушьҭымҭацәа рышкол гәакьа аанрыжьуеит. Ҳхәыҷра ииасны ицеит, ҩежьа шықәса шьурҭ иҳамбаӡакәан ицеит. Ҳагьгәырӷьоит, ҳагәгьы ҵәыуоит, иаҳҭахӡам уахь алгара. Иугәалашәома актәи акласс ахь уанааиз? Ишԥасгәаламшәо, иацеиԥш исгәалашәоит уи анааз. Уи ҳхәыҷқәамзи, иаҳҭахӡамызт раԥхьа ашкол ахь ҳаалар, иаҳзеилкааӡомызт, аха уажәы ҳаналга, еилаҳкааит ашколтәи ашықәсқәа, уи зегь раҳаны еиӷьу ашықәсқәа роуп. Уҩызцәа агәхьааугалома? Уи ишԥа, уаҳа ишԥагәхьааҳамгало? Сашьцәа, саҳәшьцәа. Занааҭс иалухи? Аԥхьаҟа сара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет сҭалахьеит. Межкультурная коммуникациа ахьӡуп, теория перевода сҭалахьеит. Уахь аҵара сҵалоит. Ара саҟазаауеит Аԥсны, Урыстәыла ацара уиаҟара сгәы азықәӡамызт. Аҩышьеи аԥхьашьеи ахьырҵаз ашкол, раԥхьатәи арҵаҩы уҳәа аушьҭымҭацәа ргәаҿы иаанхо агәалашәарақәа маҷым. Ажәакала, ашколтә ԥсҭазаара хҭысла ибеиан. Ҳәарада, иахьа гәырӷьароуп, иахьа ҳалгоит, аха даҽа ганкахьалагьы даара игәхьаа дууп, ҳҩызцәа, ҳарҵаҩцәа, ҳашкол зегьы ааныжьны ҳахьцо. Сгәы иаанагоит, ара уажәы ҳаиԥырҵуеит, аха мышкызны џьара ҳаиқәшәап, ҳаибабап, ҳагәҭыхақәа, ҳахьҭалаз рызегьы еибаҳҳәап ҳәа. Ҳәарада, ҳазныло уажәы амҩа даара ихьанҭоуп, ашкол аамышьҭахь уи амҩа ҿыцуп. Ушьҭа аҵара ҳҭалоит, уахь зынӡа даҽа ԥсҭазаарақәоуп иҟоу. Сгәы иаанагоит, ҳазегьы қәҿиарала уи амҩахь ҳцоит ҳәа, иҳалшоит амҩа алхра ибзианы уи анагӡара. Сырҵаҩцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәырӷьара, есымша илахҿыхны иаанхарц, сынтәа ашкол иалго, иҭало ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит зегьы. Ажәаԥхақәа, азеиӷьшьарақәа, иахьа урҭ зегьы аушьҭымҭацәа ирызкуп, дара мҩамш ҳәа рарҳәоит. Ишәзеиӷьасшьар ҳҭахуп шәыԥсҭазаараҿы агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра. Еснагь ажәҩан цқьазаат, хәашьрак шәымбаӡакәа, шәыԥсҭазаара, шәыгәҭакқәеи шәгәазыҳәарақәеи нагӡахаат. Ҷыдала ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳаушьҭымҭацәа. Шәара амҩаду шәанылеит, аԥсҭазаара мҩаду ахь. Иуадаҩу мҩоуп, аха зегь дара роуп. Убри шәара шәзы иҭбазаат, илашазаат. Алшарагьы еснагь Анцәа ишәиҭаат, убарҭ аԥынгылақәа шәыриааиратәы. Мҩамш шәықәлааит, ҳҵеицәа, ҳаушьҭымҭацәа, уаҵәтәи ҳԥеиԥш зшьаԥо ҳхьыԥҽыр. Арҭ ашықәсқәа зегьы ашкол хәыҷқәа аус рыдызулоз арҵаҩцәа ракәзар, рааӡамҭацәа рынаскьагара маҷк ишырцәуадаҩугьы, ирзеиӷьаршьоит ақәҿиара дуқәеи аманшәалареи раԥхьаҟа рнапы зларкраны иҟоу аусқәа зегьы рҿы. Иахьатәи ҳгәырӷьара цәаҳәа агәырӷьара ацуп, аха маҷк илахьеиқәҵагоуп. Избан акәзар, аҵара аанрыжьуеит. 11 шықәса ари ашкол аҭӡамц аҩныҵҟа иеилашуаз аусқәа ирылахәыз, абзиарагьы ацәгьарагьы мҩаԥызгоз ҳҵаҩцәа, ҳзыргәырӷьоз, маҷкгьы ҳзырхыџхыџуаз, игәхьааҳгало, зҭакқәа гәхьааҳгало, зықәгыларақәа гәхьааҳго, зыкәашарақәа гәхьааҳгало, наунагӡа шәара иааншәыжьуеит ари ашкол аҭӡамц аҿы шәара шәхатәы ҭоурых. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ари итрадициатәу ныҳәоуп ашкол иалго аушьҭымҭацәа рзы. Дара рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит ашколтә ԥсҭазаара, аушьҭымҭацәа рыбжьара аӡәы дмедалиступ, ҩыџьа хәба-хәба ҳәа иалгоит. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхарыуаа рышкол аҿы сынтәа 66-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп. Аҵаҩцәа рзы ганкахьала маҷк алахьеиқәҵара зцу, даҽа ганкахьала агәырӷьара згым хҭысуп шықәсы рацәала аҵара ахьырҵоз ашкол аҭыӡқәа рааныжьра, хыԥхьаӡара рацәала азеиӷьшьарақәа, ашәаҳәара, акәашара рыла ихеибарҭәаауан аныҳәатә усмҩаԥгатә. Сыԥсынтәыла, сымратәыла, сыԥсынтәыла сгәы ацаԥха, сыԥсынтәыла сылашара, сыԥсынтәыла сгәы ацаԥха. Аныҳәатә цәаҳәа анхыркәшаха аушьҭымҭацәа ццакы-ццакуа, ргәы хыҭ-хыҭуа азеиӷьшьарақәа реимдара иалагеит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гәдоуҭа араион ашколқәа рҟны аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы геит 240-ҩык аҿар рзы. Урҭ рахьтә иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Ашколқәа рушьҭымҭацәа дрыдныҳәаларц араион ахь дааит аҵара аминистр Инал Габлиа. Иара ихы рылаирхәт Бамборатәи, Лыхнытәи, иара убас Гәдоуҭа ақалақь ашколқәа рҟны имҩаԥысуаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Дрыдныҳәалеит аҿар, ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьа ашколтә ԥсҭазаара нҵәоит, аха шәымҩахыҵуеит даҽа мҩак ахь, амҩаду ахь. Уаанӡагь ҳахьааз, егьырҭ ашколқәа рҿгьы убыс иаҳҳәеит, убри иаҵшьны исҳәон, имариам шәымҩа ҿыц шәахьымҩахыҵуа, аха ишәԥыло ауадаҩрақәа шәырхысуа, аманшәалара шәыцзааит еснагь. Шәаԥхьа ишьҭоу иаарласны аԥышәарақәа ааиуеит, уагьы ақәҿиара дуқәа аашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аихьӡара ҿыцқәа, шәахьҭало иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы, уагьы адырра ҿыцқәа шәоуаат, аҩызцәа ҿыцқәа шәырҳаат, Аԥсны азы шәҵеи лашаны Анцәа шәҟаиҵалаат, ҽаанбзиала шәнеи. Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ ианакәызаалак атрадициа беиақәа аман. Сынтәа уи иалгеит 25-ҩык аҵаҩцәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп иҿырԥшыгоу аҵаҩы Милена Бганԥҳа. Иахьатәи амш азы сара иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ласҳәар сҭахуп ҳарҵаҩы Гергенаӡе Шьерзан Митиа-иԥҳа. Лара адырра ҵаулақәа ҳалҭеит, лара леиԥш егьырҭ арҵаҩцәагьы анра ҳзылуит. Иара лара леиԥш егьырҭгьы расҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа. Избанзар, дара есымша иҳацхраауан, иҳавагылан, дара рзоуп иахьатәи абри амш, дара ракәымзҭгьы ҳарҭ убас адырра ҵаулақәа ҳауӡомызт. Агәра шәҳаргоит шәџьабаа шаҳмырӡо. Традицианы ишақәԥоу еиԥш, ашкол хәыҷқәа рҟазара дырбон хыԥхьаӡара рацәала еизаз ауаа. Ажәа иаԥсахуан ашәа, ашәа, акәашара. Иахьа иара убас ҳара ҳаицәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара аҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Сынтәа 250-ҩык хәыҷқәа ауҳажьзар, иахьа ашколқәа рҟны арзаҳалқәа иҳамоу актәи акласс арыдкылара азыҳәан 400-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҳамоуп. Гәахәара ду ҳнаҭоит, сынтәа иҳамоу арзаҳалқәа рыла актәи акласс аҿы инеиуа ахәыҷқәа ақыҭаҟныгьы рхыԥхьаӡара шырацәоу. Уи ҿырԥштәыс иааҳгар ҟалоит Дәырԥшь, Лыхнытәи ашколқәа рыҩбагь, егьырҭ Ҟәланырхәатәи ашколқәа рҟны. Уи даара алшара ду ҳанаҭоит, мамзаргьы агәыӷра ҳанаҭоит, ҳаԥхьаҟа ҳаԥсуа қыҭақәа иҵегь аиҵыҵра шыҟало, аизҳара шыҟало. Аԥсҭазаара амҩаду ианыло аманшәалара азеиӷьаҳшьоит ҳаргьы. Енвер Арџьениа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиуеиԥшым аинформациатә хыҵхырҭақәа рыла аоппозициатә мчрақәа лаҵарамза 30 рзы зымҩаԥгара азгәарҭо амитинг ауааԥсыра рхы аладырхәразы ааԥхьарақәа ҟарҵоит. Аполитикатәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа амитингқәеи егьырҭ акциақәеи рымҩаԥгаразы аконституциатә зин ҳаҭыр ақәҵо ауаажәларратә палата амитинг аиҿкааҩцәа рахь ааԥхьара ҟанаҵоит аус зуа азакәанԥҵара инақәыршәаны амитинг аҭынч ҟазшьа аҭаны амҩаԥгаразы, ахынҭаҩынҭарақәа ралмыршаразы. Ауаажәларратә палата мап ацәнакӡом ауаажәлар рыҩныҵҟа аҳәынҭқарратә мчрақәеи ауаажәларреи еиқәшаҳаҭны зыӡбара ахәҭоу азҵаатәқәа шыҟоу. Ԥасеиԥш, иара уажәгьы ҳара ҳазыхиоуп ауаажәларратә палатаҿы амчрақәеи аоппозициеи рхаҭарнакцәа алархәны аицәажәарақәа рымҩаԥгара, ажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа рыӡбара. Аицәажәарахь рнаԥхьара ахәҭаны иҳаԥхьаӡоит аполитикатә партиақәеи ауаажәлартә еиҿкаарақәа рыдагьы аҵарауаа, арҿиаратә интеллигенциа. Ҳазегь еилаҳкаауазароуп ицәырҵуа азҵаатәқәа зегь ҭынч рыӡбарада даҽа мҩак шыҟам ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Лассы-лассы ателеграм-каналқәа рҿы ицәырҵуеит зеилыргара уадаҩу аинформациақәа. Уажәааигәа Дәрыԥшьи Лыхни ақыҭақәа рахь Аԥсны Ахада днарышьҭӡом ҳәа икьыԥхьыз аинформациа ахьынӡаиашоу еилыркааит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. 130 шықәса инареиҳаны изхыҵуа, амҳаџьырра иахаану, аԥсуа жәлар ргәырҩеи ргәырӷьареи рыцеиҩызшоз Лыхнашҭа асимволқәа ируаку аҭәаҵла ду хәархьла иԥҟан мшаԥымзазы. Ари ахҭыс ҳтәыла ахы аҵыхәа ауааԥсыра зегьы рхатә хьаак еиԥш ирыдыркылеит. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҟалаз ахҭыс ахылаԥшра аиҭеит. Азинхьчаратә усбарҭақәеи ашәарҭадаратә маҵзуреи ирыдиҵеит ацәгьара зуз рхаҭара шьақәдыргыларц. Лыхнашҭа иҟалаз авандализм афактала ашьауӷатә ус хацыркын. Еизго аматериалқәа рыла иаанкылан ҩыџьа аишьцәа Багаҭелиа. Аха ари ахҭыс акәша-мыкәша ацәажәарақәа нымҵәаӡеит. Убри ашьҭахь ицәырҵит анонимтә информациа. Лыхнашҭа игылоу аҭәаҵла аԥҟара еиҿкааҩцәас иамоушәа, уаанӡа депутатцәас иҟаз Михаил Сангәлиеи Дмитри Арӡынбеи. Гәыԥҩык Лахааи Дәрыԥшьааи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи, Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәбеи, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Роберт Киутери рахь ашәҟәы рҩит, ас еиԥш аинформациа ахәшьара арҭарц. Аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура официалла ирыларҳәеит, анонимла иаладырҵәо аинформациа ииашаӡам ҳәа. Ус шакәугьы, лаҵарамза 17 рзы Лахааи Дәрыԥшьааи гәыԥҩык еизыргеит, Аԥсны Ахада даауеит ҳәа рылаҳәаны. Аха иазгәаҭатәуп, Дәрыԥшьтәи алхырҭа ҭыԥ аҟынтәи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс иҟоу Беслан Ҳалуашь иажәақәа рыла, убри аҽны аизара шыҟало иара аӡәгьы ишиеимҳәаз. Сара Дәрыԥшь иалырхыз, нас депутатк иаҳасабала сара исыздырӡом, Дәрыԥшь актив еизаны аҳәынҭқар иоума, аԥыза-министр иоума, даҽа чынуаҩык абра уааи ҳәа ани иарҳәо саргьы убри, нас, исаҳар ҟалон, исарҳәар ҟалон. Сара сахьрыдҵаалаз ишсаҳаз ала, аҳәынҭқар даауеит, шәааи ҳәа раҳәаны инеит ҳәоуп сара убри ахҭыс шыздыруа. Дәрыԥшь актив еизаны, ақыҭа еизаны, аҳәынҭқар ҳа акы ҳаргәамҵуеит, хҭыск еибаҳҳәар ҳҭахуп ҳәа рҳәар рҭахызар, ма саргьы сгәырҽанырҵон ҳәа сгәы иаанагоит, аҳәынҭқар ишҟагьы, нас, ауаа нашьҭны иарҳәон ҳәа, убасоуп сара ишыздыруа, уи уахҭыс убас иҟан ҳәа сара исызшәаҳәаӡом, саргьы исыздырӡомызт, нас, Дәрыԥшь салырхит сара, Лыхны еизаны активқәа, Лыхааи Дәрыԥшьааи еизаны аҳәынҭқар уааир ҳҭахуп, ҳуацәажәар ҳҭахуп ҳәа ауаҩԥсы дышинырҵыз саргьы исыздырӡомызт убри аҽны. Убри азыҳәан ауп саргьы сзалахәымыз, аха даҽакала ҳара, сара иахьынӡаздыруа, гәамҵрак ыҟазар, гәынамӡарак ыҟазар, даҽакала аибаҳәашьа, даҽакала уи аус ӡбышьа, иахьа аамҭа убас иҟалеит, аинтернет хархәагақәа рҿы егьараан иакәым анырҵоит, ишахәҭам ала ицәажәар ҟалоит, уи иаҿыҵганы ишакәым ала ацтәалхрагьы имцхәуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аинтернет аҿы иара аҳәынҭқар ихьӡалагьы иакәым ананырҵо ыҟоуп. Уи иаҵанакӡом, аинтернет иҭало аинформациа ҽнак ҩымшала иԥсоит. Уи аинформациа ауаа ирхашҭуеит. Иара убри апроблема азыҳәан иҟаз аинформациагьы уи уаҩԥсы агәра имгаӡеит. Урҭ ахацәа уи рхы иаҭәаршьо аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Урҭ Аԥсны еицырдыруа ауаа роуп. Иакәым аинтернет хархәагақәа рҿы ианырҵазаргьы, убри убас дара рхы иақәнадыргеит ҳәа ихазҵаз сара ауаа исыздырӡом. Урҭгьы, нас, ауаа пату зқәу, ауаа Аԥсны инхо, Аԥсны аџьабаа збахьоу ауаа роуп. Иумҳәар залшом аизара анымҩаԥыргоз амш аҽны акрызҵазкуа аиубилеитә рыцхәша згәарҭоз ҳтәылаҿы. Лаҵарамза 17 рзы, 30 шықәса ҵит ҳареспублика адәныҟатәи аполитикатә интересқәа ахьчоижьҭеи Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аԥсны анапхгара аҳәаанырцәтәи асасцәа рыдыркылон, аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥысит. Еиҿкаан иакымкәа-ҩбамкәа аусмҩаԥгатәқәа, урҭ ихы рылаирхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ҳтәылаҿы иҭыҵуа «Нужная газета» ателеграм-канал аҿы Дәрыԥшьи Лыхни ақыҭақәа рахь Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа днарышьҭӡом ҳәа иркьыԥхьыз аинформациа ахьынӡаиашоу аилкааразы ақыҭақәа рхадарақәа рхаҭарнакцәа ҳрыҿцәажәеит. Уи аҩыза смаҳац, са саргьы сан ара ацәажәара анааз, аха Лыхааи Дәрыԥшьи аҳәынҭқар ҳқыҭаҿ дҳамбароуп ҳәа уи аҩыза аӡәгьы имҳәаӡеит. Уи аҵәалаҵаракгьы иаԥсам. Уи амшалоуп иара аизарагьы изааз вообще. Ара Лыхааи Дәрыԥшьи зегьы аӡамызт. Ус ҳаҿынтәгьы, Лыхныҿынтә актив, ақыҭа актив ыҟан аҷкәынцәа, Дәрыԥшь аҿынтәгьы убас иҟан. Нас ақыҭа рызегьы еизганы ара уи аизара аӡамызт. Ирҳәаз ҳгәамԥхаӡеит, ҳдепутат изы 15 шықәса ара аус ҳациуан, ҳганаҿ дгылан, иганаҿ дҳгылан, ҳарҭгьы ҳгәамԥхаӡеит аинтернет ианыз. Ҳдыруеит, нас, аҵәы заларҵо уи ус ҟазшьас ирымоуп ауаа. Ҩыџьа пату еиқәырҵар ахԥатәи дшьыцуеит, уигьы ауп. Иҵегьы аԥсуаа хәыҷык ҳхәыцроуп, ас ҳарԥшӡаӡом, ҳарԥшӡаӡом. Ари ациганцәа изыӡырҩуа барон дрымоуп. Ҳарҭ ҳазегь ҳаиҟароуаахт, иҽеиӡам. Дәрыԥшь ақыҭаҿы абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Анатоли Гәымбеи уи ихаҭыԥуаҩ Анатоли Тәанбеи ари аинформациа ииашаӡам ҳәа ҳарҳәеит. Ҳаԥсны иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу даара ирацәаны абас аинформациақәа ииашақәам ирацәаны иҟоуп. Хәыҷык ҳара ҳаҩнуҵҟа Аԥсынра ирацәоуп апровокациақәа. Ана аӡәк иҳәоит, ара аӡәк иҳәоит. Ара оппозиционерцәак рҳәоит, егьи аиҳабырак рҳәоит, ас ыҟоуп, ас ыҟоуп, аха уи еиԥш, абри еиԥш, апрезидент Дәрыԥшь ақыҭа даарышьҭӡом ҳәа уи еиԥш ҟалашьа амаӡам. Аӡәгьы далацәажәонгьы иаҳмаҳацт. Уи еиԥш ҟамлаӡацт. Иаха, уажәы уи еиԥш азҵаара иахашәҭызгьы уамашәа иаҳбоит. Аурыс иҳәашьала асплетниқәа раҵкьысгьы ҳаиааироуп, хәыҷык азхәыцра аҭахуп, иахьак саҳаит ҳәа, ана аӡәк иоуҳәо, ара аӡәк иоуҳәо, ус ииашахом. Изхысҳәаауа, уажәы дырҩегьх иҟоуп убас, нас, ну, ацәажәарақәа рацәаны иҟоуп. Ажәлар ианраҳалакгьы, иааины ҳара иҳазҵаауеит, уара, абри абас иҟоума? Ҳаргьы иаҳҳәо ҳҿамшәо убас еиԥш ҳҭадыргылоит. Апрезидент ара уажәы ааигәа иҟан, нас маи 10 рзыҳәан аныҳәа ду ҳаман, аиҳабыра зегьы ара иҟан, авице-президент дыҟан, апремиер дыҟан. Абарҭ зегьы абра Дәрыԥшь ақыҭаҿы абри аныҳәа анымҩаԥыс ашьҭахьы астол аҿгьы еидтәалеит, ибзианыгьы ацәажәара мҩаԥыргеит. Сара убра аахыҟаз ажәакгьы убри аӡбахә ала аӡәы имҳәеит, апрезидент иоума, даҽаӡәума, уа са саԥхьеит асоцсетьқәа рҿы персона нон грата ҳәа Лыхни Дәрыԥшьи. Зынӡакгьы иҟаӡам уи еиԥш иҟоу ацәажәара. Лыхны иҟаӡамызт, зынӡакгьы иҟамлаӡеит. Са санаԥхьа, абри иаамбаӡакәа шьоукы акы рҳәама, акы, аха публично зегьы ахьцәажәоз уи иажәа ыҟаӡамызт зынӡакгьы. Џьара кулуарно акрымҳәақәазар акәымзар, агьырахь зынӡакгьы ҳарҭ, са исмаҳаит убри еиԥш. Абраҟа иумҳәарц залшом иара аҭәаҵла ахаҭа иахьатәи аҭагылазаашьа. 150 шықәса ишԥытуаз еиԥш, сынтәагьы иԥытеит. Аԥсҭазаара иагьа иԥнашәазаргьы, ахы аҵамырхӡакәа абыӷьқәа ылганы иҽырба-ҽырбо Лыхнашҭа иҭагылоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны алахәхоит Урыстәыла Африка захьӡу афорум ҳаракы. Абри азы адырра ҟаиҵоит адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба. Афорум мҩаԥысран иҟоуп Санкт-Петербург. Урыстәылеи Белоруссиеи рхаҭарнакцәа активла Африка аус ацыруеит. Ахәаахәҭра-економикатәи, аинвестициатәи, жәларбжьаратәи, агуманитартә еимадарақәа уҳәа ахырхарҭақәа жәпак рыла аусура мҩаԥысуеит. Африкеи ҳареи ҳаԥхьаҟа аимадара ҳабжьаҵара ақәҿиара змоу шьаҿаны ҳахәаԥшуеит, иҳәеит Инал Арӡынба. Ахәаахәҭра-економикатәи, аекологиеи ақыҭанхамҩеи руск аҿы аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуеи Санкт-Петербург ақалақь аиҳабыра рлахәыла Евгени Григорьеви. Иара убас иазгәарҭеит абизнес аиҿкаареи аҿартә политика ахырхарҭала аԥышәеимдареи азҵаатәқәагьы. Лаҵарамза 26 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара азгәаҭоуп. Уи аҟны иахәаԥшран иҟоуп аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи атәанчаҩцәеи аԥара рызшәаразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аԥкаанҵа аратификациа азура азакәан апроект. Адепутатцәа ахәаԥшран иҟоуп иара убас 2022-2025 шықәсқәа рзы Аԥсны Ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы аҳәынҭқарратә программа ахархәара алыршаразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра азакәан апроект. Аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан апроект аус адуларазы Жәлар Реизара аусутә гәыԥ аԥҵара ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Апоет, апрозаик, ажурналист, апублицист Даур Занҭариа иԥсы ҭаны иахьа иуаажәлар дрылагылазҭгьы 70 шықәса ихыҵуазаарын. Апоет игәаларшәареи ирҿиаратә мҩа азыхынҳәреи рзы иҩызцәеи иколлегацәеи алархәны имҩаԥган аконференциа. Уаҟа иқәгылоз Даур Занҭариа иҩышьа ҟазшьақәа, ирҿиареи азнеишьа, илафҳәашьа уҳәа, иара иеиԥш иҟаз ауаҩы шамахамзар иԥшаара шыуадаҩу атәы иазааҭгылон. Аконференциа рхы аладырхәырц Урыстәылантәи иааит Даур Занҭариа иҩызцәа. Дара иазгәарҭон зылаԥш ҳәаа ҭбааз ашәҟәыҩҩцәа дышреиуаз. Дыҩуан аԥсышәалагьы урысшәалагьы, ибызшәақәа рыҩбагь беиан. Инал Лукаша иҩымҭақәа иреиуоуп «Ахьтәы бырбал», «Чу Иакәыб илахьынҵа», «Анасыԥда Енџьаҳаным», «Ашәаҳәаҩ имш». Даур Занҭариа иҩымҭақәа ирыԥхьалакгьы ииҳәарц ииҭахыз еилыркаауеит. Иаԥҵамҭақәа аԥсуа цәа рыҟәнуп, иҵаулоуп, иара иман даҽаӡәы иламҩашьо ихатә стиль. Хәыцшьала дфилософын, иинтеллект ҭбаан, уи зегьы рныԥшуеит ипрозатә ԥҵамҭақәа. Даҽа дунеихәаԥшрак, даҽа литературатә хыҵхырҭақәак, мҩақәак ҳаԥсуа литератураҿы иԥшааны, иҿыцу афилософиатә хәыцрақәа, иҿыцу адунеихәаԥшра алазгалаз, иҷыдоу астиль змаз шәҟәыҩҩын. Даур иҵаулара, Даур имҽхак алитератураҿы мацара акәымкәа, асценариқәа рҿы, Даур имҽхак уаҩык иаҳасабала ихаҭара, Даур иҩызара, Даур иԥсабара, ари макьана аҵыхәтәанынӡа иҳалымсӡац ҳәа сгәы иаанагоит. Иара зыхӡыргара иашьҭамыз уаҩын, зыԥсы ҭаҵәҟьаз уаҩын, дшыҟаз дыҟан, Даур дыхәмарӡомызт. Ииҩуазгьы иара абри ифырхацәа, иара илитературатә дунеи ари даҽа ԥшырҭакын, даҽа ҩаӡаракын. Сгәы иаанагоит, иара убра далымҵӡакәан даанхеит ҳәа. Иџьоушьаша Даур заҟа дузааигәаз аҟара дуцәыхаран. Дуцәыхаран уаҩык иаҳасабала, мап, дуцәыхаран, иаҳҳәап, философк иаҳасабала. Иара иԥшырҭа ҳаракын, инаӡарҭа ҳаракын, иара иеилкаара, иара идунеи даҽа шәага-загак аман. Даур Занҭариа изкны имҩаԥгаз аконференциа аҟынтәи анҵамҭа шәыдаҳгалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҭоурыхтә ҭынха аԥеиԥш азы, абас ахьӡуп адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟны иӡыргаз апроект ҿыц. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыххоит Аԥсны акультуреи аҭоурыхи ирыдҳәалоу адокументалтә кино. Апроект авторс дамоуп аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Џьамбул Инџьгиа. Иара нагӡахоит Муса Егзақь иҟаиҵо афинанстә цхыраарала. Апроект аӡыргара шымҩаԥысыз Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭаҟны. Ирҳәоит, уаҵәтәи амш ахь зшьаҿа еихызхуа агха имыхьырц азы иацтәи амш дазхьаԥшлароуп ҳәа. Апроект аҭоурыхтә ҭынха аԥеиԥш азы иаанартуеит ҳҭоурых иагәылаҵәаху амаӡақәа, иаанарԥшуеит ҳажәлари ҳаԥсадгьыли акыраамҭа аԥхьа изнысыз амҩа, дара рынхашьа, рынҵашьа. Апроект аӡыргараан уи автор Џьамбул Инџьгиа иазгәеиҭеит, ари аус анагӡара акыраамҭа игәы ишыҵхоз, аха ианзалыршахаз уажә шакәу. Апроект аконгресс алахәылацәа ирыдызгалеит ҵыԥх ашықәс анҵәамҭазы, адгылара арҭеит, иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп зегь раԥхьа иргылан Муса Хабалиа-иԥа дахьахаҵгылаз апроект, иара убасгьы аконгресс аусзуҩцәа акоманда. Иаҳдыруеит Аԥсны ахи аҵыхәеи абаҟақәа зқьышықәсақәа ирықәлоу ирацәаны иҳамоуп, аха иҟоуп иҳамбацгьы ҳаблақәа рыла. Ҭоурых ҳнапы алакуп, аха аҿар ҳзоуп изысҳәо, иҳамбацгьы даараӡа ирацәоуп. Апроект хықәкыс иамоу абри Аԥсны мацара аҩныҵҟа инхо ҳуааԥсыра рыдагьы, аҳәаанырцә инхо аԥсшәа здыруа ҳашьцәа, абазақәа, аԥсуаа, убарҭгьы апортал еиҭалоит, арҭ афильмқәа иахәаԥшып, ирбап. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыххоит 30 документалтә фильм. Урҭ рҿы иаарԥшхоит Аԥсны ажәытәӡатәи аамҭа инаркны 1965 шықәсанӡа. Иахьазы иҭыхуп х-фильмк. Урҭ руак Аԥсны аҿатә хаҳә аамҭазы Дырбан еизаз. Уи ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа афбатәи, аԥшьбатәи азқьышықәсқәа ирыҵаркуеит. Аҿатә хаҳә аамҭа ауаҩы иԥсҭазаара шьаҭанкыла иаԥсахеит. Аҿатә хаҳә аамҭазы ауаҩы адгьылқәа рахь диасит. Ас еиԥш ахаҳә иалхыз аҽага Аԥсны ахархәара аман 8000 шықәса раԥхьа. Иара убас еизаз Дырбан апроект иазку атриллергьы. Ҳтәылаҿы ирацәоуп азқьышықәсқәа ирыҵаркуа абаҟақәа. Аха рыцҳарас иҟалаз, шамахамзар, имаҷҩуп урҭ абаҟақәа ахьыҟоу здыруа, лабҿаба избахьоу. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны есымза ҩ-документалтә фильм ҭыххоит, 10-17 минуҭ рҟынӡа инаӡо. Адокументалтә фильм ԥсышәала ицәажәоит, иара убас аурыс субтитрқәагьы аархәоит. Иара убасгьы аексперттә хеилак еиҿаҳкааит, аԥсуа ҵарауаа рыла ишьақәгылоуп, уи иалоуп Арда Ашәба, Аркади Џьопуа, Алик Габелиа, иара убасгьы Сослан Салаҟаиа, Аслан Аҩӡба. Ара ишыжәбо еиԥш, аексперттә хеилак иалоу аҭоурыхҭҵааҩцәа ыҟоуп, археологцәа ыҟоуп, абызшәадырҩцәа ыҟоуп. Уи машәырны иҟаҳамҵаӡеит, избанзар, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус зуа аспециалистцәа ргәаанагарагьы акраҵанакуеит ҳа ҳзыҳәаны. Ари апроект хықәкыс иамоуп Аԥсны аҭоурых иазкны ԥсуа бызшәала аҭҵааратә терминологиа ҷыда архиара. Иара убас апроект анхыркәшахалак гәҭакыс ирымоуп ҳтәыла анҭыҵ, Аԥсны аҭоурых аларҵәаразы аҭырқәа, иара убас англыз бызшәала зметраж наӡоу афильм аҟаҵара. Апроект нагӡахоит Муса Егзаки иҟаиҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Ари аформатгьы убри азыҳәаноуп изыҟоу, нас, иаҳҳәап, иахьа аинтернет еиҳараӡак аларҵәара амоуп. Убри аинтернет аҟны иаларҵәаны, егьырҭ ҳәынҭқаррақәа рҿгьы, ҳдиаспора аума, егьырҭ ауаажәларгьы ирбартә, ирҳартә азыҳәан иҟаҵоуп. Ҳара нас араҟа иҟоу алахәылацәа даара иаҳгәаԥхеит апроект ианиаб-, Муса Хабал-иԥа ианиабжьаҳга иаразнак адгылара аиҭеит, избанзар, Нас иара ианакәзаалакгьы аҭоурыхтә, акультуратә ҭынха ахьчара дазҿлымҳауп. Нас ҳара иҳамоуп «Амазара» ҳәа изыхьӡу апроект, нас убри «Амазара» апроект аҳәаақәа ирҭагӡангьы афильмқәа ҭаҳххьеит. Убри аҟнытә, нас, иаразнакала игәаԥханы адгылара аиҭеит, нас ҳаргьы ҳаигәырӷьоит, Џьамбулгьы иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, абри аҩыза афильм еиқәыршәаны, ирҵауланы, ҳҭоурых дагәылаԥшны иахьеиҿикааз азыҳәан. Аӡыргара иалахәыз даара зҿлымҳара аҭаны иазыӡырҩуан. Дара иазгәарҭон ари аус акыр шаҵанакуа ҳҭоурых аиқәырхаразы. Абра иахьа ҳаиқәшәараҿы даара агәаҳәара унаҭоит аҿар ахьалахәу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭоу аҵара зҵо. Џьамбул ишиҳәаз еиԥш, аҿарҭәха ҳепоха иаҵанакуа абаҟақәа рацәоуп Аԥсны зехьынџьара ҳахьзымнеиз ауп. Даара ихьааигон апианча ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥаҿы убра ҳахьзымцаз. Џьамбул ҳаԥхьаҟагьы уахь ҳцартә еиԥш аҭагылазаашьа иԥиҵап ҳәа сгәы иаанагоит ихаҭала. Ҭабуп абри афильм ахьҭухыз, Џьамбул, нас уара хаҭала, нас аԥсуа-абаза конгресс аиҳабыроума, алахәылацәа роума, уигьы аҟаҵара закәи, 15 минуҭк аҭыхра акыр аҭахума ҳәа аӡәыр игәы иаанагозар, уи баша шәхы шәжьоит, уи даараӡа ус цәгьоуп, ус баарҭла иҟалаӡом. Насгьы уанахәаԥшуа, иаҳа ухаҿы иаанхоит, угәаҿы иаанхоит, Аԥсны закәу удыруеит. Ус баша инузеиҭеиҳәо аҵкьыс, абас напыла икны, амузеиаҿы иахьықәу, нас иара хырԥшааз дцаны дгыланы иануеиҳәо, абас иаҳа агәынкыларазы еиӷьзар ҟалоит. Сара ус исыԥхьаӡоит, иаҳа еиӷьуп. Арҭ афильмқәа роума, Џьамбул уаанӡа иҟаиҵаз аусқәа роума, аҭоурых, ҳҭоурых аӡыргараз даара аџьабаа ӷәӷәаны ицуп. Арҭ адокументалтә фильмқәа ҟалоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс асаит аҟны, иара убас аԥсуа телехәаԥшрала идырбахоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара анҵәамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, лаҵарамза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Уахынла 13-18, аҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Абзиараз, ҽаџьара ишәымган.